Baru jo HP ko sudah nah. Cari cewek je lo. Main aplikasi online. Ha. Ko kurang mantap. Ko body ko ndak suai ko lah. Ko paja ko? Ko? Sambaan tu ko. Asli ko. Mek. Segeh lo body ya. Chatnyo lo. Halo, adek. Ado duian ndak di rumah? Ha. Buliah baleh lu. Mau baleh lai ko. Weh, baleh rang. Yo ko. Weh, amak-amak baa lo ko? Hati-hati lah, taun tinggi ko mah. Awak mancari nan gadih, nan amak-amak nan dapek. Tak suai je doh. Cari nan lain lai. Yeah, boy. Ma nan gadih ko, nan gadih, nan gadih. Ah, ko. Cubolah paja ko nyo. Eh, info. Baleh liak. Cari nan gadih, mamak nan dapek. Yeah, boy. Baleh lah, Diak, baleh lah, Diak. Nah. Hah? Baleh? Ko pasti akak nanti ko mah. Weh. Ino cek mato den nan salah ko. Gapuak baa lo ko. Tak suai baa ko. No, no, no. Ko lah jauah nah ko mah. Manduang ko lah tuo. Main cari jodoh online je lai. Nan gadih je, nan gadih. Nan gadih, manyeh nan gadih. Caliak lu. Eh. Tedong baleh, pek mamak, baleh jalai, pek nonduang. Cubolah baleh sakali lai, den campak nape ko lai. Baleh sakali lai, baleh sakali lai. Ceklah, campak nape ko. Weh, baleh rang. Sok liak. Weh, ko nan gapuak baa ko? Ih, ko den campak nape baru lo. Mati lah den baranti main jodoh-jodoh online ko lai. Tak ado nan dapek. Oi. Ado. Ah, ni buek tu. Ko dah, nape baru. Oh. Cari cewek di jodoh online wak nak. Mentang-mentang baru, ape cewek nan bacari? Oh iyolah, ape ko lah pernah dipakai Cristiano Ronaldo waktunyo ka sinjo lauik mah, pakai kamera ko foto dek. Lai sabana, eh? Weh, lai lah. Sajak bilo lo Cristiano Ronaldo ka sinjo lauik? Patang mah, 2 minggu nan lalu mah. Ndak tahu dah, ndak? Ah, tu mangko nak update udah doh. Gaso-gaso kanai kicuah den ado lo gaso, eh. Malu mangicuah dah, dah. Kau ndak cayo dah mah. Karek ayam tu. Tu dah mah. Ajo caliak cewek tu. Mano nan cewek nan mancari online tu? Jadi, ha, kok katuju sinan baa? Cubo caliak lu. Alun nampak lai lo. Ako mamak ko mah ko. Bialah. Mamak mah tu. Ako paja gadang ko badan gapuak mah sudah tu. Urang jawi tu. Iyolah. Sagadang gajah tu. Yang penting nyo menerima awak apo adonyo. Katuju tu sagadang gajah tu. Dek anye, kan bisa diambuang lah tu. Tu caliak-liak. Lai sabana eh kini. Ah, kalau nan ko katuju dah mah, dek lah indak. Cubo caliak lu. Awak kalau nak katuju dah mah. Karek, wah, ayam awak lah. Talingo ayam. Ya. Ndak talingo awak kayak dah. Kan lah, ndak bisa danga. Ayo, eh. Caliak lu. Lah. Apo amak anu anduang amak ah? Ko lah tujuah. Ma nan duang ko? Lah, umua ko 60 ado ko mah ko. Sancaan ko ha, nan duang ko. Pakai filter ya tu mah tu, anduang-anduang caliak lah bantuak eh. Apo namo ko ha? Awak bujang ko. Bacari nan barang-barang expired. Tanah tu. Eh, awak nan bujang cari, eh, nan bujang nan gadih, eh. Ngecek dah lah, dah lalok lah. Ni kalau dah nak. Ah, lalok je lah tu. Pi main game tu lah. Eh, minta-minta HP baru mah, eh. Sok, luar lah. Lalu, lalu, lalu. Luar. Eh, cek. Minta-minta HP baru, habis cari cewek, nan dapek amak-amak je, eh. Ah, berang lo gawak dikecekan tu. Eh, bujang talalai ko mah ko. Sia lo nelpon ko. Halo, bro. Ah, yo, bro. Apo, bro? Ah, deh, deh, siap, siap, siap. Ah, di ma tunggu, bro? Ah, deh. Ah, ambo langsung ka situ. Ah, yolah, bro lah. Yuk. Ah, assalamualaikum. Tingganyo lo urang ko lai ko. Mati lah, eh. Aduh. Ah. Balo abang ko. Latiah nah abang ko. Balo ko. HP gagah. 5 juta no hargo ko mah. Ko laku di konter ko. Lapak jo dek pitih ko. HP gagah. Koko adenyo. Serius lah, Bang. Nah, gagah na HP ko ko. Caliak wa. Kalau ko ado HP, ndak lah ado dah. Karena kami tahu ko kami mah. Sabatang mah tingga lai nyo. Lade sabatang mah tu nyo tu. Eh. Tu HP Bang baco deh ko. Wandoknyo HP Bang kateh ko deh. Oh, Bang. Lalok-lalok mati je Bang mah. Ko disorak ni, urang disorak uleh tu. Yo, wak imbau nyo ka surau lai. Tahu baliak lu ah. Mimpi tadi tu. Jang. Di ma tadi tu? Mimpi tadi. Ai. Mape deh? Mape deh? Mape deh kau? Ape? Bulu. Tadi den duduak samo Bang Taufik, eh. Inyo siko, eh. Oh, lah diambiak lo ape ko mah. Cari paja ko monyo ko. Oh, lalok-lalok dilaluan jo ape, Pak? Elah. Deh, malah paja tadi nan manalepon. Janjian je lah sajam ah. Alun nyo tibo lai, kecek tunggu di rumah gaek eh. Alah tibo di rumah gaek alun nyo lai dah. Eh, malah paja ko, ko. Nah, dia lu. Kito tunggulah agak 15 minik lah, pindah pulang wak lai. Talaga paja ko mah. Payah-payah manunggu je waknyo. Maambiak ape, Wak? Ape-ape lagi ni ko? Ape wak ilang tadi wak lalok situ, deh? Yo, ma tahu dah, Bang. Ma, abang duduak situ tarakhir jo awak tadi mah. Ma tahu dah, Bang. Abang tadi ado telepon. Apo aja, Bang? Ape lagi ni ko? Abang ambiak ape, Wak? Ciek tu ape, Wak, lah, pusako awak lah mah. Kadang-kadangan gaya dia menuduh abang mah. Iyo kan, terakhir abang duduak sinan jo awak ndak? Iyo kan? Iyo, abang. Iyo an se lu ndak? Iyo kan? Iyo. Abang ambiak ape awak kan? Ndak ado, Bang, ambiak ado. Abang tadi kanai telepon ko lah, kadang-kadang menuduh mah. Alah, banci lawan tadi antu yang nampak ka abang mah ko. Tunggu siko deh, wak kaduan ka mamak lah. Kaduan lah, kaduan. Manga mamak anduang ku ke bawa kamari. Oh, tunggu siko deh. Yo, inyiang tu bawa kamari, balimo ang bae, bawa kamari. Sudah, sudah lah. Menuduh urang je. Mamak den tentara mah. Tentara surang lah, ndak takuik den doh. Nyo parang patang ko di anu mah. Manga parang presiden ge bukan main, ndak takuik den doh. Tunggu siko deh. Deh. Ya, cek lah. Yo, awak dulu doh. Kuang tu ambo kamari. Yang dia pewak je lah, lah. Awak ketek ka kadang-kadangan. Tibo manuduah-nuduah je. Eh, karak-karak kini payah deh. Eh, karak-karak anyo ko. Kadang antahlah. Tapi baa lah. Adiak-adiak wak juo. Madang. Ha, awak nak bagaduah. A nan ka bagaduahan? Awak tadi kan duduak di sinan tu, Dima. Ha. Awak main HP. Jadi? Tu, tibo Bang Topik. Ha. Ah, tu sapaningga awak lalok, HP awak ko ilang. Sia nan maambiak? Tu sia lai, ko nak inyo nan tarakhir duduak sinan. Ah, si Topik ko nan maambiak, awak turuik Bang Topik ko. Ha. Nak ngaku doh, indak kecek. Ado kandang ni Madang, dek Bang Topik tu. Eh, kagek bana paja ko mah. Yo. Lah bantuak ndak sia awak lai, bantuak ko lai. Yo. Di ma awak kini ko? Mungkin tu lah. Oh, tunggu nan kini lah. Ah, tembak kapalo ko deh. Jadi, aman tu. Paja ko bana-bananyo. Alah. Halo. Alah di ma? Ko lah jam bara den manunggu ko. Alah sajam lo, alah 15 minik lo lah. Ha. Madang tu di kandang ko, gang ko. Oh, jadi awak urang yo. Ada. Ado nan ka den tanyo ka Anjak ko Mayuang. Apo dah ka den tanyo? Duduaklah dalu. Ado. Ko tadi ko, ado nan dapek laporan dari kamanakan tadi ko. Ah. Lalok-lalok nan kecek. Ah, jadi lalok-lalok tu pas jago, HP ko lah ilang. Waang nan ado situ nyo. Oh, ko kamanakan Uda nan, oh, iko ko. Iyo. Ah, kamanakan Uda ko nan Uda aja sabananyo ko mah. Ah. Lah kagadang-gadangan nampak awak ko. Baa ko kagadang-gadangan, eh? Kalau kagadang-gadangan, eh, ndak usah ado nan kandaan. Ah, kalau urusan awak baduo, salasai baduo. Jan mangandaan. Ndak ado. Ndak bisa. Paja ko mah dah, dah tanyo dah dulu. Alah, dah tanyo tadi. Awak duduak di siko ko. Ah, awak manunggu kawan awak kini ko sadang ado janji. Ah, tibo main tuduah-tuduah aja. HP kana HP dah awak. Tu, sia nan maambiak HP? Tu dak tahu awak dah. Ko sia ka maambiak HP tu. Ndak bisa, kecek kamanakan waang nan maambiak tadi. Picayo je Uda kamanakan dah maambiak takah tu, mangadu takah tu. Tantu iyo dah picayo, dah mungkin ka kambiang dah picayo mangecek dah. Main dah bisa mangecek rumah. Dek lo tanyo dah kambiang tu lo. Alah, den tanyo kambiang tu tadi, an kecek ubek-ubek je keceknyo, bebek je taruihnyo. Kama ka den tanyo lai. Kamanakan nan kecek waang maambiak. Ndak ado nan maambiak nan lain lai doh. Masalah waang surang sinan nyo. Iyo, awak iyo di sinan tadi. Ah, awak sobok jo kamanakan Uda awak. Ndak muah takah tu doh. Siap tu we lalok. Paningga lalok, awak ado telepon, ado janji wak, pai wak. Tu dak tahu awak lai doh. Telepon tu sia nan telepon? Kawan wak. Indak kong kalikong wang samo kawan ang ko? Indak lah, ko bisnis wak ko. Ragu den keceknyo. Alah takah tu lah. Kini mode ko je lah, dah pado ribuik-ribuik awak di siko. Uda lah gadang, awak sagan lu Uda mah. Awak caliak nah kalau tampil lalok tadi tu nah. Ah, sabalah ko iyo takah tu. Ko iyo ilang nah HP tu. Awak pantang-pantang awak lah dituduah urang takah ko mah. Apo kau ni ragunyo lah. Ah. Iyo, situ lah. Ang ka pilang, gara-gara ang mah ngenek lu gadang-gadang gaya pilang. Caliak HP ang tu. Alah. Siko ilang tadi. Ah. Abang duduak siko tadi. Wah, siko tadi. Sapaningga lalok, ilang HP ko. Yo lembek-lembek lah. Ang jalian ka mamang ko pado berang je katen. Awak tadi siko. Kan awak tadi siko duduak. Ah, duduak. Awak cari cewek. Yo. HP ninduak. Ah, tu, tibo, eh. Ah, dah nyo tibo. Awak latihan lah, bel lalok. Jadi, HP ko? Pas awak jago lalok, sapaningga inyo pai, HP ko ilang. Tengok mano ambiak tu? Mangalo awak nak Uda tuduah. HP ilang paningga tu, ma tahu Uda awak? Nah, tu mah siko je lah, mah. Iyo, manuduah ko Uda pakai bukti dah, ndak bisa Uda tagak-tagak, Uda lah samo lo jo kamanakan Uda ampah dah, mah. Kamu tagak-tagak tadi gitu ya. Alunyo tu lai. Tu picayo je Uda jo kecek tu, mah bukti kau mambiak. Kana lo HP tu dah, wak. Ado kalau picayo, tantu picayo. Ado mah kamanakan mah. Ado mah picayo dah. Mamak jo kamanakan samo je nyo. Alun ado bukti lah manuduah je. Oh, iyolah. Bang Dusko tadi, den paniang. Jadi, siapo sia nan di siko tadi sabananyo, yo? Inyo surang, yo? Ha, kan? Iyo, awak pai sia tu mah tahu dah, wak. Nyo nak duo pasan ka awak dah. Wak kan ndak tahu. Mau awak di siko surang. Ha. Eh, baa caro e ko. Baa caro e lai. Tu mah tahu dah caro e lai. Dak lo pandai awak dah. Ado kau model ko nan jaleh, wak mangganti ka HP ko nan kanan. Ado je tindak dah. Mak, awak mangganti baa caro e? Ndak bisa, pokok HP basado baliak. Apo, apo ko, bacakak-cakak je. Ko dia ko, mamak jo kanakan samo e. Ko kamanakan ko, paja ko HP ilang, awak nan dituduah e. Alih dari kongkol ang duo ko. Dari pala awak taranga kamari ah. Alah, ko mamak ko baa kini carito ko, main tuduah-tuduah awak tu, tuduah sakongkol baduo. Ha. HP kamanakan ilang. Kan nama tahu lah. HP baru bali e. Ang cari ang baduo tadi tu, ang ganti labiah rancak bana. HP sia ilang? HP awak. Baru. Di ma ilang HP, Bang? Siko, baru duo, tu nyo tibo, sapaningga lalok, ilang HP ko. Walah, ilang. Masa yo ilang HP tu? Iyo, yo bana nan ngicuah tu. Sumpah lillah taala aku ha. HP cayah inyo ngambiak. Ilang inyo. Yo, kan awak kumpul di siko awak nyo mah. Ah, dak tu dah. HP tu awak main-main. Sampai bak. Ah, kan? Ah, tu Diak, jan kadang-kadang manuju aja. Ah, agiah-agiah lah HP tu, Diak. HP tak ada teh tak? Ah, kan? Ah, tu mangko eh. Oh, iyo. Waang tu cari dulu elok-elok. Kalau bacakak lo dia nyo mamak ang ah. Jadi udah nyo main tadi ya. Iyo. Sabab urang mancari teh semuanya kan. Oh, sangko ko dia ambiak pik tu. Eh, salah tujuh ah. Jadi, lah parang lo Iran samo Amerika sekarang tu, Bang. Eh. Bahasa dah adek ko dia lah pegang lo ka mamak ang ah. Ulah ang mah ko. Tahu, tahu. Betul, beko agiah cewek lah. Cewek-cewek cek ang. Bisuak jam 12 jaga selera. Beko agiah minggu. Adek. Eh. Ya, madam. Ah, lah tinggi langik, so, daripado bumi, ya. Lah jaleh memang iyo tinggi, malah langik lah indak tajangkau nyo. Langik apo lagi? Alah samo je kini nyo ko. Tapi madam tadi di kandang, ya. Kandang weh, lah indak lamo. Lah, iyo kan, iyo.